Шаршадым. Суңнан шинші. Өзінде су бар ғой. Оны кенге қалдырайық. Керек кезде ішеміз. Меш. Ал жетін ештеңе жоқ па? Өзіңде де бар ғой. Ол қорға тисуге болмайды. Алда не боларын білмейміз ғой. Жәре айды ал. Ол жерде демалайық. Жетін еш нәрсен қалмады ма? Жоқ. Бәрін өзің жек байдың ғой. Онда сен отын жинак бел. Ал мен өз қорымды қоя берейін. Жақсы. Мұнда екі адамға бөлетін не бар? Бұл бір адамға да жетпейді. Ақырындап жүре берейін. Мен отын әкелдім. Ей, досым, қайдасың? Ей, мен келдім. Ол да отын жинауға кеткен шығар. Жарайт, оны осында күтейін. Қарнымның ашқан ай. Мұна қандай шөп? Мұна жеуге бола мекен? Мұна улан қалған ба? Жоға, о не дегенің? Жай ерекше шөпті жеген. Енді ол оянған соң, аң құстың тілін түсінетін болған. Мүмкін ол адасып қаза табатын шығар. Сонда оны шоқып жей аламыз. Олай болу екталай. Орманның ар жағында үлкен қала бар. Ол жолда білеу әтиес. Мен білген жоқпын. Неге айтып қойдың? Мені түсінді емес. Өңімде көрдің бе? Міне мұн адам бұт арасында бір қабалтын жатқанда білмейді. Қайды екен? Қане? О, мұне! Енді білет. Мен ең әдеммін, ал ол. Нанығыш, тіпті аяғда қиса. Ал мұраның кеше айтқаны. Я, әтіп туралы. Тағы өшірмеген бе? Міне мұнадан бір нәрсе ешқашан білмейді. Ешқашан. Міне мұнадан бір нәрсені ешқашан білмейді. Менің жүнім бүкіл ауруды. Емдеп жазатын сиқырлы күшке екенін білмейді. Ей, қойша. Мұна қошқарың қанша тұрады? Ал өзің қанша бересің? Қанша сұрайсың? Бұған бір қап алтын таямаймын. Жақсы, келістік. Неткен жомарттық. Қалған қойларды қайда айдап апарайын? А? Маған қалғаны керек емес. Мен үшін бір қап алтын бергеніне қарағанда ақылды адам болғаны ғой. Тыңдаңыздар. Ханды айықпайтын дертінен жазған адамға хан жарты патшалығын беруге уәде етті. Маған соншы байлықтың керегі де жоқ, мен оны тегінем де. Мұны бекер айтты. Расында дәм тұзымның таусылғаныма. Өмір мен қош айтысқым келмейді. Мұна адам сізді емдеп жазам деді мәртебелім. Не? Сарайға неге қошқармен кіреді? Бұл не қорама?
Қазір оң қоп шығамыз. Жо-жоқ, бұл ең негізгі дәрім. Сонда қалай? Мен аң құстың тілін білем. Бүгін бір қорақ қойдың жаннан өтіп бара жатып, мына қошқардың жүні ғажайып күшке екенін естідім. Е, оны сипаған адам сол сәттек барлық дертінен құлан таза айығады екен. Мынауың ақылынан адасқан. Дегенмен, қазіргі жағдайымда бар амалды қолданып көруім керек. Қошқарыңды бере кел. Е, мен сауығып кеттім. Мүмкін емес. Бәрекелді, хан иеміз сауықты! Бәрекелді! Хан иеміз сауықты! Е, алақай! Е! Мен саумын, дертімнен айықтым. Бәрі мұн адамның арқасында. Мінекей! Бәрекелді! Енді уәде еткенімде оған патшалығымның тең шартысын беремін. Жолының болғышынай? Жоқ, қажет емес. Тегін емдедім ғой. Ақым ба, ақы. Қалайша, патшалығымның жартысын алудан бас тартасың ба? Мен патша да, хан демеспін. Біреудің шаруасында нем бар. Жарайсың. Патшалықтың тек билігі емес, үлкен жауапкершілікті қажет ететін әркім түсіне бермейді. Сен маған бауыр бол. Бұдан былай бәрін теңдей бөлісетін боламыз. Қанием жасасын! Ей, ей! Ей, қайда жоғалып кеттің? Сені қанша іздесем де, еш жерден табалмадым қой. Қайда жоғалдың? Ал мен сені күтіп жүріп бір шөпті жеген соң, аң құстың тілін ұғатын болдым. Рас па? Оо, олар маған талай нәрсе айтты. Бәрі түсінікті, рахмет, мен бәрін түсіндім, әлі кездесеріміз. Қайда? Қайда олшып? А, мене, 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 мынау, мынадан, мына шөптен, мына шөптенді. Міне, тағы біреу сиқырлы шөпті жепті. Көп ұзамай мұнда саяхатшылар келетін болады. Қозғалма. Қайда қашып барасың? Дәл осы жерде жеті патша көп жылдар бойы қазналарын жасырып келген. Дәл осы жерде жасырған. Ұқтың ба? Иә. Күнішке орай, бір де бір адам мұны еш қашан біле алмайды. Бірнеше дров. Отын әкел. Сием все один. Бәрін бір өзім жеймін. Я голоден. Қарным аш. Поем травы. Чуп чип кури. Это трава волшебная. Бул чуп сикарлы. Он знает язык зверей. Ол аңдар тілін біледі. Здесь зарыто золото. Осында алтын көмілген. Моя шерсть целебная. Жыным шипалы. Продай мне барана. Қойды маған сатшы. Что даешь за него? Орнына не бересің? Мешок золота. Бір қап алтын. Наш хан заболел. Ханымыз ауырып қалды. Я тебя вылечу.
сені емдеп жазамын. Наградите его. Оған сый беріңдер. Я тебе искал. Сені іздеп жүрдім. Я понимаю зверей. Мен аңдарды түсінемін. Стой! Тоқта! Здесь зарыто сокровище. Мұнда қазына көмілген. Этого никто не узнает. Оны ешкім білмес. Thank you.